A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei mienh, fai mbuo mienh yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc jauv dongh waac mbuo oix zuqc bieqc hnyouv yaac oix zuqc ei jienv. Mv maaih haaix dauh haih cuotv seix daaih gauh ganh nyungc, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh zungv yiem lungh ndiev juangc jienv wuov norm baamh gen yiem. Bun cing gorngv maaih ziex nyungc sic dongh waac mbuo buangh caux mienh buangh, daaih dongh wuov nyungc sic buangh, mv maaih haaix dauh haih simv duqv ndutv, yaac mv maaih haaix dauh gauh longx mbuo. Dauh dauh zungv leih maiv nangc go oc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux mv deix jauv. Ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv ทอง, ทอง se mbuo Mienh gorngv torng. Mbuo zouv lai nyei ziangh hoc ninh maaih lai-torng, maaih hnaangx-torng. Dongh wuov mbuo fungx hnaangx nyei ga'naaiv mbuo gorngv torng oc. Janx-Kaeqv gorngv ทอง. Naaiv se daaih dongh wuov joux waac oc. Mienh muoz-doic aac, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo zungv zuiz-mienh, cing-fu ninh nyei ndoh Dorn, Yesu. Yie taux baamh gen weic teix mbuo nyei zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh loz-haic nyei en. Yie hnyouv oix gorngv laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex, weic zuqc ninh nyei en zingh hlo haic. Maiv maaih haaix dauh ndongc mbuo nyei Ziouv. Ninh nyei en haaix nyungc haih beiv duqv. Weic naaiv mbuo ih hnoi cingx duqv gapv zunc yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic laengz zingh ninh loz-haic nyei en. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, zoux hnaangx nziex nyei ga'naaiv bun Ziouv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc, tov mienh muoz bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv. Haaix dauh maaih gaengh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, oix zuqc guangc zuiz zipv Ziouv yiem hnyouv. Weic ziangh hoc maiv haih zuoqc mbuo haaix dauh mienh, gan goiv hnyouv sienx Ziouv duqv ziangh maengc. Weic naaiv mbuo ih hnoi zingh duqv gapv zunc yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo longc hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh, weic laengz zingh ninh hlo haic nyei en. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, ziouc hnangv ziex nyei ga'naaiv bun Ziouv, weic Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Tov mienh muoz bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv. Haaix dauh maaih gaengh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, oix zuqc guangc zuiz zipv Ziouv yiem hnyouv, weic ziangh hoc maiv haih zuoqc mbuo haaix dauh mienh ganh goiv hnyouv sienx Ziouv duqv ziangh maengc. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo mienh yiem seix zaangc oix zuqc hiuv yaac oix zuqc bieqc hnyouv nyei sic. Maaih nyungc baav sic mbuo horpc zuqc bungx guangc. Se gorngv horpc zuqc bungx guangc nyei jauv nor, mbuo mv dungx longc qaqv nyei nanv jienv. Nyungc baav sic mv zeiz mbuo nyei, mbuo yaac mv dungx mingh caangv daaih. Mbuo caangv daaih yaac mv zeiz mbuo nyei, ninh mv haih yietc liuz caux mbuo yiem. I hmuangv mienh yaac fih hnangv nyei, mbuo mv haih yietc liuz yietc jauv mingh yietc jauv daaih. Taux ziangh hoc haaix dauh guangc jienv haaix dauh mingh ndaangc mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo mv haih yietc jauv mingh. Weic naaiv mbuo zuqc fiqv jienv dongh mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, dongh mbuo juangc jienv yiem, juangc jienv gong zoux, juangc jienv biauv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc fiqv taux mv deix ziangh hoc. Mv dungx bun ninh ziouv baeqc baeqc jiex mi'aqv. Mv baac mbuo mv buatc gorngv ninh maaih haaix nyungc jaax, ninh hnangv deix nor jaaix, ninh hnangv deix nor maaih lamh longc. Mbuo mienh naaic se gorngv taux ziangh hoc mbuo mv haih liouh jienv, mbuo zuqc bungx guangc aqv. Nyungc baav sic mbuo ndongc haaix nyei nzauh, longc qaqv nyei hnamv, hnamv taux m'nqorngv haih mbaaix nyei mv baac mv haih noic duqv daaih. Taux ziangh hoc ninh daaih mingh aqv, mv baac naaiv mv haih zoux bun mbuo suei. Gorngv taux liouh maiv jienv, mbuo ganh nyei maengc caux mienh nyei maengc, mienh nyei maengc mbuo yaac mv haih tengx mienh liouh. Mbuo ganh nyei maengc mbuo ndongc haaix oix liouh yaac liouh mv jienv. Se gorngv taux ziangh hoc ninh daaih zuqc mingh aqv. Ziex nyungc sic dongh wuov mbuo haiz maiv oix, mv oix jiex, maiv oix buangh. Buangh daaih yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih jiex duqv mingh. Mv baac dauh dauh mienh zungv oix buangh naaiv norm ziangh hoc. Dauh dauh mienh zungv oix maaih naaiv norm hnoi, dongh wuov maaih nyungc baav mbuo siou, mbuo liouh mv baac liouh mv jienv. Mbuo ganh nyei sin zaangc, mbuo oix siou jienv bun ninh haaix zanc yaac henv nyei, haaix zanc yaac wangc siangx nyei, haaix zanc yaac maiv junc fai maiv mbornh jiex ndaangc. Mv baac mbuo maiv haih zoux zeiz nyei saah? Kungx haiz hnyouv oix, mv baac mbuo maiv haih zoux, weic zuqc naaiv se mv zeiz mbuo baamh mienh oix zoux nyei jauv, ninh cingx daaih mv haih zoux. Mv zeiz gorngv hnangv nor gorngv liuz mbuo ziouc mv goux mangc ganh oix nyanc haaix nyungc nyanc, oix haaix zanc bueix bueix, oix haaix zanc nziaauc nziaauc, oix hopv haaix nyungc yaac baac mbuo mv gunv, se mv zeiz dongh nyungc jauv oc. Gorngv taux dongh wuov mbuo za'gengh maiv haih zoux nyei sic, mv zeiz gorngv haih zoux nyei. Nyungc baav mbuo zuqc simv maiv dungx nyanc, nyanc bieqc mingh hoic sin zaangc. Nyungc baav ga'naaiv hopv, hopv liuz mv yungz mbuo, haih hoic mbuo. Norm baav dorngx mbuo mingh se haih zoux bun mbuo kouv, fai mbuo guangc njormh jaax camv weic hoic mbuo ganh nyei sin zaangc kouv jiex ndaangc. Weic naaiv, dongh mbuo liouh maiv jienv nyei, mbuo oix zuqc bungx guangc hnangv. Se gorngv mbuo mv faix fim, mbuo ganh nyei maengc ziex nzunc mbuo buangh nyei sic benx hniev haic nyei sic, yaac benx mbuo ganh lorz mbuo ganh corngx cuotv daaih nyei sic. Jiex daaih duqv ih hnoi, maaih dauh dorn nor corc se lunx nyei, duqv 16, 17 hnyangx nyei dorngx. Mv baac ninh zaangv cie, laaix diuv nquin ninh zaangv cie liuz ziang naaic ndorpc, zong zuqc Janx ziang wuov daic mi'aqv. Daic mi'aqv, mv zeiz gorngv daic hnangv, sin zungv huv nzengc, feqv nzengc, zungv siou mv zunv, siou mv daaih aqv. Naaiv weic zuqc ninh mbuo maiv haih siou yaac maiv haih liouh, maiv haih simv goux mbuo ganh nyei sin zaangc. Dauh dauh mienh zungv oix zuqc daic, mv baac mv zeiz hnangv nor. Naaiv laaix mbuo ganh ba'laqc daamv hlo, ba'laqc mv hnamv taux haaix nyungc nyei jauv haic. Ziex dauh fu'jueiv lunx nyei mv baac ndorpc buoz-zaux nauv, ndorpc m'nqorngv mbaaix, ndorpc zorqv m'normh nqauz huv, zorqv m'zing nqauz maengh. Domh mienh faix nyei ziangh hoc fiqv jienv dorh mbuo, oix bun mbuo hlo daaih nyungc-nyungc maaih nzoih. Yiem ga'sie nyei ziangh hoc mangc mv buatc mbuo zungv nzauh aqv. Nzauh heix dangh cuotv daaih, waaic fangx ni, ziangh daaih mv nzoih ni, hnangv haaix nor zoux? Cuotv daaih mbuo buatc haaix nyungc yaac yiem nzoih nyei, zungv a'hneiv haic aqv. Mbuo dorh, mbuo mangc, mbuo goux. Mv baac fu'jueiv ganh hlo daaih corc se mv fiqv mbuo ganh, aengx baac baac mingh zoux. Dongh domh mienh tengx meih goux, goux jienv taux 10 lengh hnyangx, ih zanc meih ganh dorh mingh zoux waaic nzengc. Naaiv se mv zeiz ninh ganh cuotv naaic, se mbuo ganh mingh ceux cuotv daaih. Nyungc baav se mbuo horpc zuqc guangc nyei jauv, mbuo yaac oix zuqc guangc, mv dungx korv-fiqv. Mv gunv mbuo nyei ga'naaiv, mbuo nyei lui-houx, mbuo nyei heh, dongh mbuo longc maiv zuqc nyei, se gorngv horpc zuqc guangc, mbuo ziouc guangc. Horpc zuqc bun mienh, mbuo ziouc bun mienh aqv. Se gorngv mbuo mv guangc loz nyei, siang nyei yaac mv haih taux. Mbuo mv guangc loz nyei, siang nyei daaih taux mbuo yaac mv maaih dorngx siou, mv maaih dorngx an. Naaiv se benx pou-tong nyei sic, yaac benx faix-fiuv nyei sic. Mv maaih haaix dauh liemh loz liemh siang yietc zungv mauv daaih horv daaih benx mbuo ganh nyei buonc. Loz nyei jiex jienv mingh, siang nyei yaac jiex jienv daaih. Naaiv se benx dauh dauh mienh zungv oix buangh. Mbuo ganh mangc gaax mbuo nyei ziangh hoc. Ziangh hoc ninh kungx maaih njang hnoi, hnangv hnoi, dongh mv gaengh taux, mv baac ninh oix taux. Ninh zuov jienv, yangh jienv daaih, hungx jienv mbuo, fatv jienv daaih. Mv baac a'hnoi nyei naaic jiex mi'aqv, benx loz-sic. Nyienh hnoi nyei aengx gauh loz. Loz daaih mbuo mv haih daaux nqaang mingh, mbuo kungx haih yiem ih zanc caux njang hnoi. Weic naaiv loz nyei jiex mingh, mbuo zorqv maiv jienv. Mbuo aengx mangc gaax wuom, ninh yiem gorn liouc jienv mingh, wuom maiv haih daaux nqaang, ziangh hoc yaac maiv haih daaux nqaang, mbuo mienh nyei hnoi-nyieqc yaac maiv haih daaux nqaang, kungx haih guinh jienv mingh wuov ndaangc. Nyungc baav se gorngv mbuo guangc liuz, mbuo mv haiz aengx zorqv daaih, mbuo oix zuqc ceix siang nyei jiex daaih hnangv. Lungh ndiev se goiv yienc jienv mingh. Se gorngv meih mv goiv meih ganh, meih mv zorc meih ganh puix lungh ndiev, yiem naaiv norm lungh ndiev mbuo ziouc benx ganh nyungc mienh, liuz mbuo ganh kouv. Mbuo kouv daaih nduov mbuo sin hlen nyei mienh yaac caux jienv mbuo kouv. Hnangv beiv hnangv mbuo zinh ndaangc loz deix mv baan mienh fai gox deix mv baan, mbuo zoux nyei gong ganh nyungc nzengc nyei saah. Mbuo dorh fu'jueiv yaac ganh nyungc dorh. Maaih 10 dauh yaac dorh duqv hlo, weic zuqc mbuo mv qiemx zinh nyaanh. Mbuo daaih la'guaih dorh, la'guaih uix deix hnaangx, dorh fu'jueiv m'njormh hopv deix baav nyorx, ninh mbuo daaih hlo daaih. Mv zuqc fungx mingh doqc sou, mv zuqc longc zinh longc nyaanh, maaih haaix nyungc nyanc haaix nyungc, mv maaih se daaih liemh ngorc yiem. Mv baac ih jaax hnoi ganh nyungc, meih mv gaengh maaih gu'nguaaz faaux sin, meih zungv oix zuqc mingh lorz ndie-sai. Maaih gu'nguaaz faaux sin yaac oix zuqc mingh lorz ndie-sai, oix zuqc nyanc ndie, oix zuqc zanc-zanc mingh zaah mbuo nyei sin zaangc, mingh zaah nziaamv, mingh zaah nyaah, mingh zaah mbuo nyei mbungv, mingh zaah mangc gaax gu'nguaaz henv nyei fai mv henv. Maiv gaengh maaih, mbuo zungv ndortv jienv nyaanh mingh. Mingh taux maaih faaux sin daaih, yungz nyei ziangh hoc yaac ndortv nyaanh, yungz cuotv daaih yaac longc nyaanh. Weic naaiv mbuo ziex nzunc mbuo domh mienh mbuo yaac mv haih gorngv hemx fu'jueiv, gorngv ih jaax fu'jueiv hnangv naaiv hnangv wuov, mbuo zinh ndaangc zungv mv zuqc hnangv nor. Zeiz nyei lorqc. Zinh ndaangc ninh daaih maaih zinh ndaangc nyei jauv, mbuo mv haih beiv. Nqemh fu'jueiv mv maaih banh zeic, nqemh fu'jueiv mv maaih zinh ndaangc yie nyei qaqv. Ih jaax nyei fu'jueiv nyei cong-mengh caux banh zeic mv zeiz qaqv. Weic naaiv loz nyei ninh jiex jienv mingh, siang nyei ninh ceix jienv daaih, lungh ndiev ziouc goiv jienv mingh. Zinh ndaangc mbuo mingh haaix ndau yangh jauv, ziangh hnoi yangh nyiex jienv ga'naaiv. Ih jaax hnoi mv maaih haaix dauh yangh jauv. Zinh ndaangc mbuo longc douz zouv lai-hnaangx, ih jaax hnoi mienh maiv longc. Zinh ndaangc mbuo oix zuqc buov dang, buov douz. Ih jaax nyei mienh mv zuqc buov, mv baac maaih njang longc nyei. Zinh ndaangc nyei mienh, ziex nyungc jauv mbuo oix fungx fienx mingh, fungx mingh lauh nyei mv baac mv taux. Se gorngv maaih mienh mingh, mbuo nyei fienx zungv noic mv duqv taux wuov bung. Ih jaax hnoi, wuov norm guoqv cuotv haaix nyungc sic maaih mienh nqaapv cuotv daaih, aamx cuotv daaih bungx, yietc zungv mienh duqv buatc nzengc. Ih zanc maaih haaix nyungc sic, da'faanh yie gorngv cuotv meih mbuo yiem naaic yaac buatc aqv. Naaiv se lungh ndiev ninh goiv yienc jienv mingh. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei oix zuqc goiv yienc, oix zuqc bieqc hnyouv, yaac oix zuqc nyunc zipv, weic zuqc naaiv se benx dauh dauh mienh oix zuqc buangh nyei jauv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Ziouv Yesu maaih zueiz daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Oix mienh goiv nyouv nzuonx, oix mienh goiv nyouv nzuonx. Ziouv Yesu maaih zueiz daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Mienh longx mienh maaih qiemx zuqc lorz ndiev sai, butv baengc mienh hnangv qiemx zuqc lorz ndiev sai. Ziouv Yesu maaih zueiz daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Oix mienh goiv nyouv nzuonx, oix mienh goiv nyouv nzuonx. Ziouv Yesu maaih zueiz daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux lungh ndiev goiv yienc jienv mingh, maaih deix mbuo zuqc guangc loz nyei, weic aengx haih ceix jiez siang nyei ga'naaiv. Mbuo haaix zanc yaac gorngv mbuox fu'jueiv, ih jaax lungh ndiev mbuo za'gengh hnangv zinh ndaangc aa maa mbuo. Mbuo yaac haih caux mbuo nyei doic gorngv, zinh ndaangc yie mbuo zungv hnangv nor. Ih zanc lungh ndiev za'gengh ganh nyungc haic. Zeiz nyei, lungh ndiev za'gengh ganh nyungc. Maaih ziex nyungc goiv yienc jienv mingh. Mbuo cingx daaih oix zuqc goiv mbuo ganh daaih puix, weic mbuo haih ziangh jienv naaiv norm seix zaangc. Mbuo mienh nyei maengc maaih ziangh hoc nyiemv, maaih ziangh hoc jatv, yaac mv maaih haaix dauh yietc liuz njien-youh, siangx mv zuqc buangh nzauh, siangx mv zuqc hnamv camv. Yaac mv maaih haaix dauh yietc liuz nzauh, nzauh gauh siangx mv maaih ziangh hoc jatv, mv maaih ziangh hoc nziaauc, mv maaih ziangh hoc hitv kuonx. Mbuo mienh nyei maengc se beiv hnangv jangx mbuo nyei lungh, duih mbiungc nyei ziangh hoc ninh daaih ndorn, ninh daaih namx. Duih baac mbiungc liuz, lungh nzang nzengc, lungh ndiev buatc siang nzengc. Dongh mbuo buangh sic nyei ziangh hoc se beiv hnangv jangx lungh borngz mba'lingc, borngz mba'ong, lungh mapv maengh mapv hmuangx nyei. Maaih deix aengx borngz domh nziaaux, buonc ga'naaiv ndaix nzengc. Mv baac da'faanh ninh hmuangx jiex, dongh ninh douh aqv oix duih mbiungc jiex wuov norm ziangh hoc, ninh jiex liuz norm ziangh hoc duih hlo jiex nyei mbiungc, duih baac liuz aav dangh ga'naaiv nyiemz, ndau nyiemz, biangh lo haaix, miev lo haaix, gaeng-zuangx yietc zungv nyiemz nzengc. Ndau-beih yaac laangh. Mbuo yaac mv zeiz gorngv daan ih suiv gorngv duih mbiungc liuz aeqv, ziangx mi'aqv. Duih baac mbiungc ninh laangh douc, ninh nqaai, mbiungc siou liuz, mv nzunc mbuo ziouc taux juangv wuov gorngv, taux dongh gen hnoi ninh ziouc namx, namx daaih juangv. Juangv nyei ziangh hoc yaac mv yietc liuz juangv. Juangv baac aav dangh ninh aengx yuoqv mi'aqv. Yuoqv baac ninh aengx taux duih mbiungc wuov gorngv aqv. Mbuo mienh nyei maengc ninh zanc-zanc maaih hnangv nor, maaih ziangh hoc nzauh, maaih ziangh hoc nyiemv. Nyiemv liuz mv baac aav dangh aengx maaih siang-sic cuotv daaih bun mbuo aengx haih la'kuqv dangh mbuo nyei you nzauh. La'kuqv liuz, njien-youh liuz, aav dangh ninh daaih aengx maaih ninh jauv bun mbuo hnamv camv. Weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv, weic zuqc hnamv camv nyei jauv mv haih tengx haaix nyungc mbuo. Nzauh nyei jauv yaac mv haih borqv mbuo nyei maengc. Ziangh hoc jiex jienv mingh, mbuo ganh oix zuqc gunv mbuo nyei maengc, oix zuqc ginv mangc gaax, mbuo bun mbuo nyei m'zing mangc haaix nyungc ga'naaiv, mbuo bun mbuo nyei m'normh muangx haaix nyungc ga'naaiv, fai mbuo nyei nzuih jienh gorngv haaix nyungc. Mv gunv yietc zungv sic naaiv, nyungc-nyungc zungv maaih Tin-Hungh gunv jienv, weic zuqc mv bun mienh hnamv baamh gen jiex ndaangc. Yietc zungv ga'naaiv se mv zeiz mbuo nyei, yaac mv haih yietc liuz zoux mbuo nyei. Mv maaih haaix nyungc ga'naaiv dongh wuov yietc liuz mbuo haih zoux ziouv nanv jienv ninh. Mbuo zuqc gan jienv zien leiz mingh hnangv. Ging-Sou hnangv deix nor gorngv mbuox mbuo. Ging-Sou gorngv, nyungc-nyungc maaih dingc ziangx nyei cun-ciou. Yiem lungh ndiev maanc sic maaih dingc nyei ziangh hoc, maaih ziangh hoc cuotv seix, maaih ziangh hoc guei seix, maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc baeng cuotv, maaih ziangh hoc daix, maaih ziangh hoc zorc longx, maaih ziangh hoc caeqv, maaih ziangh hoc ceix jiez, maaih ziangh hoc nyiemv, maaih ziangh hoc jatv, maaih ziangh hoc cangx heix, maaih ziangh hoc zoi la'bieiv guangc, maaih ziangh hoc nzaaux zunv, maaih ziangh hoc qam, maaih ziangh hoc maiv qam, maaih ziangh hoc lorz, maaih ziangh hoc haih muoqv dingx laaih, maaih ziangh hoc siou, maaih ziangh hoc guangc, maaih ziangh hoc betv, maaih ziangh hoc lunh, maaih ziangh hoc sekv, maaih ziangh hoc gorngv waac, maaih ziangh hoc hnamv, maaih ziangh hoc nzorng, maaih ziangh hoc mborqv jaax, maaih ziangh hoc taaih baengh. Naaiv se benx mbuo baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev dauh dauh mienh maaih nyei jauv. Mbuo yaac maaih, mienh yaac maaih. Weic naaiv se gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yaac baac, mbuo haiz kouv, mbuo haiz haaix jangx lungh ndiev hmuangx nzengc, haaix jangx mv maaih jauv cuotv naaiv nor, mv baac jangx jienv oc, lungh mv yietc liuz hmuangx. Dongh ninh hmuangx jiex nyei ziangh hoc ndaamv muonz liuz, yietv jiex liuz naaiv deix ziangh hoc nor, lungh gunv zoux gunv njang, gunv zoux gunv fong. Ziouv dingc ziangx yietc zungv nyei cun-ciou, dingc ziangx yietc zungv nyei ga'naaiv. Weic naaiv ninh mv oix bun mbuo nanv baamh gen fai hnamv baamh gen jiex ndaangc, weic zuqc mbuo mienh hec duqv hnamv dongh mbuo m'zing buatc nyei ga'naaiv, hec duqv nanv dongh wuov mbuo nanv duqv taux nyei ga'naaiv. Baamh gen se benx nzueic nyei dorngx, benx kuh mangc nyei dorngx, maaih ziex nyungc zoux bun mbuo njien-youh nauc nyitc nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv buangh kouv naanc nor, mbuo kungx ga'laaic zoux gorngv mv deix ga'naaiv yietc liuz yiem. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, dongh zinh ndaangc mbuo lunx nyei ziangh hoc, mbuo corc se nzueic, corc se henv nyei ziangh hoc. Naaiv norm ziangh hoc mbuo haiz haaix jangx mv maaih ziangh hoc haih gox, mv maaih ziangh hoc haih butv baengc, yaac mv maaih ziangh hoc zuqc nzauh. Mbuo buatc mienh gox yaac haaix jangx mv taux mbuo. Mbuo buatc mienh butv baengc, mbuo yaac hnamv daaih mbuo mv haih hnangv nor. Maaih ziangh hoc mbuo buatc mienh gox mienh, mbuo ganh hnamv daaih mbuo mv haih ndongc naaic gox, mbuo nyei qaqv maiv haih njiec. Mbuo buatc mienh gox mienh cunx sin mv bieqc, mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi mbuo mv buatc m'zing haih mbuov. Mbuo buatc mienh gox mienh buoz-zaux zinx, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv mbuo buoz-zaux haih zinx. Maaih deix mbuo buatc mienh gox mienh gorngv jaaiv mun, mbuo yaac haiz haaix jangx mv haih maaih duqv ndongc naaic mun. Dongh domh mienh fai mienh gox mienh gorngv nyei waac, yietc zungv naaic dongh waac dieh hnoi mbuo daaih aengx gan jienv ninh nyei zaux-mbiec mingh, aengx gan jienv ninh nyei jauv-lueic mingh, mv baac mbuo mv hiuv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih donv mbuo gorngv, nyungc-nyungc maaih dingc ziangx nyei ziangh hoc. Mbuo mv dungx nanv naaiv baamh gen, mv dungx qaqv mauv baamh gen nyei ga'naaiv mauv taux butv baengc. Ziex dauh mienh za'gengh mauv, mauv daaih yaac za'gengh duqv, duqv daaih yaac za'gengh oix zuqc maaih jauv longc. Maaih deix mauv duqv camv nyei, mv baac mv duqv baengh orn yietc hnoi. Mv haih gorngv maaih norm hnoi mbuo duqv seix dangh butv-zoih mienh nyei mueiz. Maaih deix maaih zinh maaih nyaanh yaac mv duqv donx lai-hnaangx kuv weic zuqc siev mv duqv maaiz nyanc. Maaih deix maaih zinh maaih nyaanh dapv jienv buangv nzengc, mv baac zungv nduoh doic mv duqv mingh nziaauc, mv duqv mingh hitv yietc dangh kuonx. Maaih deix maaih zinh maaih nyaanh nyei mv baac buoz-zaux mv maaih ziangh hoc nqaai. Maaih deix maaih zinh maaih nyaanh nyei mv baac liemh ngorc yiem. Weic zuqc mbuo nanv baamh gen, ziex dauh mienh lunx nyei ziangh hoc mbuo longc qaqv zoux, longc qaqv lorz, lorz daaih siou jienv. Mv nzunc naaiv yie gox deix aqv, baengc cuotv daaih. Baengc cuotv daaih mv deix nyaanh ni, mbuo haih siou duqv jienv nyei fai? Mbuo daaih zuqc dorh mv deix nyaanh mingh zorc mbuo ganh zeiz nyei saah? Zinh ndaangc mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo ganh longc mbuo ganh nyei qaqv, longc mbuo ganh nyei banh zeic, longc qaqv nyei zoux, mbuo mv fiqv yietc dangh mbuo ganh. Ih zanc gox daaih maaih nyaanh yaac zeiz nyei, mv baac baengc yaac maaih nyei. Lorz nyaanh, dauh baav mienh yietc seix lorz nyaanh, lorz daaih yie gox deix aqv, dorh mingh bun Janx, dorh mingh bun ndie-sai. Nyungc mbuo nyei njien-youh yiem haaix? Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo baamh mienh nyei gong se oix zuqc taaih Ziouv yaac oix zuqc hiuv taux mv deix yietc zungv nyei ziangh hoc. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo zoux gong nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc njien-youh. Dauh dauh mienh oix zuqc maaih ninh nyei gong zoux. Dauh dauh mienh oix zuqc njien-youh yiem meih zoux nyei gong. Yiem mbuo nyanc nyei ga'naaiv mbuo oix zuqc njien-youh. Yiem mbuo muangx nyei ga'naaiv oix zuqc njien-youh. Caux mbuo nyei hmuangv doic oix zuqc njien-youh, baengh orn, orn-lorqc nyei yiem. Naaiv mbuo baamh mienh horpc zuqc maaih nyei. Mv baac mbuo mv hnamv taux mv deix yietc zungv, mbuo kungx hnamv taux oix zuqc zoux gong, lorz nyaanh, gomv biauv, maaiz cie. Se gorngv beiv hnangv mbuo mingh nziaauc fai mingh ndeic fai mingh yangh jauv mingh haaix ndau yaac baac, mbuo hnamv ziangx mbuo oix mingh taux wuov ndiev, mv baac dongh meih mingh nyei ziangh hoc ndaamv-jauv naaic meih mv baac oix zuqc hitv deix kuonx, oix zuqc lorz deix ga'naaiv daaih lanz, oix zuqc mangc deix jauv-hlen maaih biangh nzueic fai maaih haaix nyungc ndiangx, haaix nyungc miev nzueic nyei fai. Mbuo mv zeiz kungx mangc jienv wuov ndiev mungv mingh. Mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv mbuo haih gox, mbuo zuqc maaih dongh waac maaih nyaanh nyei wuov norm hnoi. Mv baac ih zanc meih mingh mv gaengh taux norm dorngx, meih nyei maengc meih duqv hitv kuonx nyei fai? Se gorngv mbuo lorz jiex ndaangc mbuo mv duqv hitv kuonx, maaih nyaanh yaac hnangv maaih, butv-zoih mienh mv baac hnangv mienh jiemc mienh nor. Oix zuqc haih lorz yaac haih longc, yaac maiv dungx nanv baamh gen nyei ga'naaiv jiex ndaangc. Mbuo oix zuqc lorz, oix zuqc maaih, oix zuqc nyanc, mv baac oix zuqc maiv dungx la'kuqv gorngv mbuo mienh nyei maengc qiemx zuqc nyei jauv ziex nyungc mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh, mv baac ih zanc mbuo kungx lorz daaih siou, mbuo kungx lorz daaih liouh jienv. Dauh baav domh mienh yietc seix lorz nyaanh, lorz daaih ninh mbuo daic njiec ndau bun fu'jueiv nzaeng jaax, mborqv jaax nzaeng ninh mbuo nyei zinh nyaanh. Ninh mbuo ziangh seix nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac mv duqv seix yietc dangh mueiz gorngv butv-zoih mienh hnangv haaix nor yiem, maaih nyanc maaih hopv nyei mienh hnangv deix nor yiem. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo haih hnamv duqv tong, hnamv duqv gaux longc, maaih ziangh hoc lorz, maaih ziangh hoc longc, maaih ziangh hoc siou, maaih ziangh hoc oix zuqc longc cuotv. Mbuo oix zuqc lorz ziangh hoc daaih goux mbuo ganh, oix zuqc lorz deix ziangh hoc daaih weic fiqv mbuo ganh, mv zeiz longc nzengc qaqv hoic mbuo ganh yietc seix nyei zoux gong. Oix zuqc zoux yaac maaih ziangh hoc oix zuqc dingh. Lorz duqv daaih taux ziangh hoc nyanc oix zuqc nyanc, taux ziangh hoc nziaauc mbuo oix zuqc nziaauc. Mv zeiz gorngv lorz zuqc mv maaih ziangh hoc nyanc, mv maaih ziangh hoc nziaauc, mv maaih ziangh hoc longc nyaanh, lorz taux butv baengc bueix njiec, mv haih dongz. Mbuo longc nyaanh nyei ziangh hoc se dongh wuov bueix jienv coux, nyanc mv duqv haaix nyungc ga'naaiv, mv haih mingh haaix, muangx nzung yaac mv oix muangx, mangc haaix nyungc yaac mangc mv zien. Taux norm ziangh hoc meih nyanc haaix nyungc yaac mv kuv. Mbuo mienh nyei maengc maaih ziex nyungc dongh mbuo ganh oix zuqc bieqc hnyouv, oix zuqc haih guai nyei yiem naaiv seix zaangc, weic taux ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv mv nyungc se horpc zuqc liouh njiec, mv nyungc se horpc zuqc cuotv mingh. Mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx meih mbuo, tengx mbuo yietc zungv, bun mbuo haih hnamv duqv tong, bun mbuo yiem naaiv baamh gen mv zeiz yietc seix haiz kouv, bun mbuo yiem naaiv lungh ndiev mv zeiz gorngv haaix zanc yaac haiz nzauh jienv yiem. Maaih ziangh hoc nzauh mv baac oix zuqc maaih ziangh hoc njien-youh, maaih ziangh hoc hnamv camv mv baac maaih ziangh hoc hnamv duqv tong, bun mbuo haih yiem jienv mingh, haih hnyouv fong, buatc baamh gen nzueic, buatc kuv nyei ga'naaiv, buatc nzueic nyei ga'naaiv, buatc horpc zuqc bun mbuo duqv hitv kuonx, dingh hitv kuonx nyei dorngx, mbuo yaac haih duqv seix mueiz. Mv zeiz za'gengh guv jienv ndoqv jienv mangc jienv gong zoux. Yie gorngv se mv zeiz gorngv heuc mbuo oix zuqc longc qaqv nyei dorh daaih zaaux nzengc, maiv zeiz oc. Mv baac mbuox meih mbuo, se gorngv mbuo kungx zoux kungx siou, mbuo mv maaih ziangh hoc daaih nyanc, mv maaih ziangh hoc daaih mangc, naaiv meih yietc seix kouv, kouv liuz meih mv duqv seix mueiz, naaiv benx korv-fiqv haic nyei sic. Ziouv yaac mv oix bun mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev kungx hnangv naaic yietc liuz yietc seix nzauh taux daic. Ninh oix bun mbuo duqv seix baamh gen nyei. Ninh ganh zeix nyanc hopv kuv nyei bun mbuo. Ninh ganh zeix biangh nzueic nyei bun mbuo. Ninh ganh zeix dorngx dauh ziex norm dorngx kuh yiem weic bun mbuo mienh duqv seix naaiv deix mueiz. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic ziangh hoc ih hnoi za'gengh nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.